Абон у уалдзӕджы фӕстаг бон. Райсом сӕрд йӕ тыхы бацӕудзӕн. Йӕ фыццаг бонимӕ Уӕрӕсейы сӕ куыст райдайдзысты цалдӕр ног закъоны. Ахӕссӕн сӕ ис царды алы къабазмӕ дӕр. Цытӕ сты, уый, уый та уын ныртӕккӕ нӕ егъау экраны фӕрцы равдисдзыстӕм. Уӕдӕ афтӕ. Капиталты амнистийы ӕртыккаг къӕпхӕн райдайдзӕн, ахӕсдзӕн иннӕ азы фыццӕгӕм мартъимӕ, фӕлӕ йӕ уагӕвӕрдтӕ фӕкарздӕр уыдзысты. Фыццаг дыууӕ къӕпхӕнӕй хъауджыдӕр канд бӕрӕггӕнӕнтӕ раргом кӕнын нӕ хъӕудзӕн, фӕлӕ ма фӕсарӕйнаг компаниты регистрацион миниуджытӕ Уӕрӕсемӕ рахӕссын дӕр. Нӕхи бӕстӕйы сӕ регистраци скӕнӕн ис сакъадӕхтӕ Русский дард хурыскӕсӕны ӕмӕ Октябрьский, зӕгъгӕ, Калининградмӕ ӕввахс. Фӕсарӕйнаг банкты хыгъдтыл цы фӕрӕзтӕ ис, уыдон дӕр хъӕуы Уӕрӕсейы финансон куыстуӕтты бар бакӕнын. Уыцы куыст чи бакӕна, уыдоны суӕгъд кӕндзысты хъалонты кӕцыдӕр фиддонтӕй. Ногдзинӕдтӕ бахастой хӕдтулгӕтӕй пайда кӕнынмӕ дӕр. Йӕ конструкци йын баивынӕн фыццӕгӕм июнӕй фӕстӕмӕ исын хъӕудзӕн бардӕттӕг гӕххӕтт. Уыдӕттӕ хауынц газӕй кусӕнгӕрзтӕ ӕвӕрыны фӕткмӕ ӕмӕ ӕндӕр ахӕм ивддзинӕдтӕм. Бардӕттӕг гӕххӕттӕй ифтонг кӕнын кӕныны хӕс бакӕндзысты паддзахадон автоинспекцийы бӕрны. Уыдоны бахъӕудзӕн сӕрмагонд иртӕстытӕ аразын, сӕ хатдзӕгтӕ та нысангонд хъуамӕ уой бӕлвырд ӕвдисӕндары. Ӕмӕ ма хӕдтулгӕты тыххӕй ноджыдӕр. Сӕрды райдианимӕ хӕдтулгӕтӕ фӕдзӕхсынимӕ баст быцӕутӕм тӕрхондоны разӕй гӕнӕн ис ӕмӕ ӕркӕса бартӕ хъахъхъӕнӕг адӕймаг, кӕнӕ та омбудсмен. Зӕгъӕм, фӕдзӕхстады фиддоны бӕрцӕй фӕлхасгӕнӕг разы куы нӕ уа, уӕд йӕ бон у омбудсменмӕ курдиат бадӕттын. Уый йӕм хъуамӕ ӕркӕса 15 боны ӕмгъуыдмӕ. Фидын ын нӕ хъӕуы. Йӕ хатдзӕг у ӕнӕмӕнг ӕххӕстгӕнгӕ, фӕлӕ йӕм уӕддӕр тӕрхондоны ӕркӕсӕн ис. Ныр та уӕсиаты тыххӕй. Уырыссагау завещание. Фыццӕгӕм июнӕй фӕстӕмӕ бинонты къӕйттӕн сӕ бон уыцы уӕсиат у иумӕйагӕй аразын. Афтӕмӕй исбон дарддӕры фӕлтӕрӕн раттыны хуызтӕ баззайдзысты ӕрмӕстдӕр дыууӕ. Сӕ иу бынтӕ ныууадзыны бадзырд, иннӕ та бинонты къӕйтты иумӕйаг уӕсиат. Тамако дымджытӕн хъусынгӕнинаг сӕрды фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ йӕ тыхы бацӕудзӕн акцизтӕ бӕрзонддӕргӕнӕн коэффициент. Уымӕ хъуамӕ сӕ хъус ӕрдарой фӕсарӕнтӕй тамакотӕ чи ласы, уыдон. Ног закъон хауы уыдонмӕ. Е фӕлӕ маргхъӕстӕ зынг йӕ былтӕм чи схӕссы, уыдон дӕр цӕттӕ уӕнт сӕ дзыппытӕ тынгдӕр афтид кӕнынмӕ.